pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba semayang online Sabat tu. Sabat tu inya Sabat keempat dalam kuarter empat 2021. Begulai enggau aku, Sonia, deka ngiring dalam atur semayang kitai sehari tu. Kitai deka ngempunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Ratna. Udah nya, kitai deka ninga berita misyen iya ka dibacha oleh Saudari Molly, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Simili Tajau dalam pelajar Sekolah Sabat. Amat nyamai asai ati arapka jaku Jesus. Aku nang arapka janji diberi Tuhan ka semua. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ati aku rindu selalu idup tegal darah Iya. Iya nuchi ke dosa aku nya ngasuh ati gaga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Aram kitai muji Jesus tegal ke pengasih Iya. Iya tetap ngiringka aku bejalai nuju serga. Jesus, Jesus pengarapku tiap hari arapka Iya. Jesus, Jesus manah amat ku arap pengasih Iya. Ku arap pengasih Iya. Batang berita misyen kitai pagi tu iya nya tiga bengkah misteri datai ari negara Mongolia. Lebuh iya agi nembiak, iya alit amat ati nama kebuah kuda disebut kuda, ukui disebut ukui, lalu ukui kampung disebut ukui kampung. Nambahka nya, nadai orang ulih madah ngagai iya sapa ke meri nama ngagai jelu-jelu. Ba siti jalai di indu negeri menua Mongolia, Bisi jaku tangkan ke madahka nginsap semakau ulih ngerusakka tubuh. Iya nanya apai iya, nama kebuah orang nungkunka insap enti sida nemu nya ulih ngerusak pengerai tubuh. Apai iya semina tuchum aja. Iya nadai nemu nerangka kebuah orang nginsap. Runding iya lalu nguing ngagai pemati lebuh apai iya mati ketegal penyakit sarang kemi, iya nya buah pinggang. Iya berundingka nama utai nyadi lepas pemati, tang nadai siku orang ulih madah ngagai iya. Pengidup iya balat amat berubah lepas pemati apai iya. Batzul ke berumur 16 taun lalu bulih kereja ba siti market lalu tu ke ulih nulung iya nupi indai enggau bala menyadi iya. Lebuh maya tu, iya lalu berengkah nginsap. Hari siti, menyadi indu iya ba Korea Selatan bisi telefon, lalu iya madah ke Batzul patut sembayang ngagai gerija, laban lebuh maya tu menyadi indu iya udah sembayang ba gerija. Sembayang meh ngagai gerija UB, pia ku iya. Orang Mongolia nyebut Ulaanbaatar nya UB. Tang Batzul ukai orang Kristian. Nadai mega iya kala merembu diri deka nyadi orang Kristian. Tulung beri aku alamat gereja UB. Pia ku iya. Indu ke kereja dia lalu meri iya alamat ke dipinta. Nya alai iya lalu berengkah sembahyang ba gereja. Beberapa bulan lepas nya, menyadi indu iya bisi nanya laban dikena iya nentuka Batzul amat bisi nurun sembahyang. Ari nya, iya lantang amat ati ninga rita Batzul bisi besembahyang. Aku nurun ke gereja ba hari Sabtu, pia ku iya nyaut. Menyadi indu iya tu balat amat tekenyit ninga iya. Gereja ni? Ke alai nuan besembayang, pia ku iya. Nya alai Batzul lalu madahka diri besembayang ba gereja Seventh Day Adventist. Lebuh dalam gereja ba Sabat siti, siku orang meri iya bup mit pasal ngelengkaka ulah ke enda manah. Lebuh ke macha bup nya, iya nemu nginsap sigaret nya endang bedosa, lalu iya macha satu Korin tiga ayat 16 ke madahka, Tubuh kitai tu rumah sembayang Roh Kudus. Tang iya enda ulih ngetu nginsap. Lebuh ke diau ba rumah ba hari siti, iya lalu ngunchi diri empu ba bilik stor. Iya mantaika kutak sigaret sereta lalu enggau naka ulih besampi. Enti Allah Taala endang amat bisi, tulung aku ngelengkaka insap tu. Iya lalu nempalungka sigaret nya ngagai pintu ke dikunchi. Iya lalu nyintak seput enggau dalam sereta lalu ngasaika ati ti lantang ngemenuhka runding iya. Batzul lalu berengkah belajarka Bup Kudus enggau bebendar agi. Dalam bup Pemungkal iya lalu tetemuka cherita Adam ke meri nama ngagai jelu-jelu. Iya lalu macha pasal laya besai antara Jesus enggau Sitan. Lalu ari nya, iya nemu Sitan nguji orang laban iya deka ngerusak asal jari Kristus. Iya mega nemu, lebuh orang mati, orang nya deka baka orang ti tinduk. Orang nya nadai nemu utai agi datai ngagai maya penatai Yesus ti kedua kali. Iya tetemuka semua saut tu ari Bup Kudus. Nya alai iya lalu nyerahka ati iya ngagai Jesus. Sehari tu, Batzul ke berumur 30 taun sama enggau bini iya mungkal pengawa nyadi pengereja Global Mission di menua Mongolia. Iya madah ngagai orang Mongolia ke bukai pasal utai ti mar dalam pengidup ulih ditemu dalam Bup Kudus. Ayat ti dikerindu iya dalam Jeremiah 29 ayat 13 ke alai Allah Taala madah, Lebuh kita ngiga Aku, kita deka tetemuka Aku, enti kita ngiga Aku enggau pengabis ati kita. Terima kasih ke pemeri nuan ba Sabat ti ke-13, tiga taun ke udah dulu, ke udah dikena nirika Rumah Sekulah Tinggi Seventh Day Adventist ba menua Mongolia. Pemeri nuan ba Sabat ti ke-13, penggal tu, deka dikena ngaga Pusat Pengidup Adventist ba Ulaanbaatar, Mongolia. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat, Tuhan merkatka kitai. Selamat pagi lalu selamat hari Sabat ngagai semua bala kitai iya ke bisi ngaku pagi tu ba uh, Facebook tauka ba YouTube uh, Gereja Seventh Day Adventist. Jadi sebedau kitai belajar ke pelajar sekolah Sabat pagi tu arap kitai besampi dulu aku ngiring kitai au. Apai kami di serega terima kasih enggau timpuh awak ke diberi nuan ngagai kami. Kambuhka kami enggau kuasa Roh Kudus nuan ati kami runding tubuh kami. Lak ke kami mereti jaku Nuan ngambika jaku Nuan tau nyadi pemakai rohani tauka pemakai pengarap kami. Terima kasih Apai nuan udah ninga ke sampi kami berekat dalam pelajar tu kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus Juruselamat semua kami. Amen. Rambai jaku iya ke diguna kitai pagi tu iya nya rindu ke Tuhan Allah Taala nuan. Lalu ayat ke dikingat kitai pagi tu iya nya diambi aku ari Bup Ulang Adat bagi enam ayat empat ngagai semilan bisi nyebut jaku leka jaku tu dinga meh ku iya siti ari sampi ti pemadu beguna ungkup bansa Israel. Okay, dinga meh. Lalu kitai mega bisi meda ngingatka dalam pesan 10 bisi nyebut ingat meh. Lalu dua iti tu kurang lebih reti iya nyau ka sama diguna kitai pagi tu ngambika kitai ngingatka. Pelajar sehari tu iya nya pasal pengasih pengerindu kitai ngagai Allah Taala. Munyi ke dalam salin ditu enti kitai meda dinga kita bala bansa Israel. Tuhan nya Allah Taala kita, Tuhan nya bekuasa ku ayat ditu neh. Lalu pia mega Tuhan dipandangka nyadi Tuhan ti bendar ba ayat nya, Iya minta kitai rinduka Iya enggau pengabis ati. Kati pengawa nya mudah dikereja kitai tauka kelalu mar? Enti kitai rinduka Tuhan enggau pengabis ati, nadai utai ke ulih enda dititih kitai dalam pengidup kitai. Nyadi bisi berapa iti utai ke ka dirandau kitai sehari tu iya nya pasal rinduka Allah Taala, nangika Allah Taala, Iya rinduka kitai dulu. Lalu iya ke pengujung iya nya kitai enti kitai rindu ke aku ke ngasi ke pesan aku. Jadi nyadi empat iti pekara tu deka di di dipelajar ke kitai lagi iya nya tu lalu tu nunjuk ke pesan keterubah Allah Taala ngagai kitai ke pagi tu. Rindu ke Allah Taala. Dalam bup Ulang Adat bagi enam ayat satu, nya meh adat ti dasuh Tuhan Allah Taala kitai, Ajar aku ngagai kita, titihka semua adat nya di menua ti deka digagai lalu dialahka kita. Nyadi siti-siti pesan iya ke selalu dikingatka Allah Taala ngagai sida orang Israel iya nya sida iya enda tau enda nitihka ajar Tuhan. Nitih pengasuh Tuhan. Ulang Adat bagi enam ayat dua ku iya, semua adat tauka undang-undang Tuhan ditusui ari peturun siti ngagai peturun siti ngambika kita enggau anak kita nangika Tuhan Allah Taala kita sepemanjai umur kita lalu ngasika semua adat enggau pesan Iya. Nyadi pesan tu ukai semina ngagai siku tubuh aja, tang ngagai turun-menurun nyentukka kitai sehari tu. Nya alai orang Israel endang talukka Allah Taala. Ajar jaku Tuhan nya pasal penaluk, nitihka pesan semua utai penyuruh Tuhan nya sigi dipadah ngagai anak uchu ichit sida iya. Nya alai ke ditu Allah Taala ke dekaka kitai mending sereta ngasi pesan Iya. Ulang Adat bagi enam ayat tiga, Atur keterubah diasuh Tuhan iya nya ngasuh kitai rinduka Iya enggau pengabis ati sebedau kitai rinduka orang bukai tauka sebedau kitai rinduka utai bukai. Ulang Adat bagi enam ayat lima tu kunchi pengarap kitai orang Kristian. Iya ke diajar ngagai bansa Israel kela patut dititih kitai. Enti kitai nadai bisi pengerindu dalam pengarap dalam pengidup kitai sebagai orang Kristian baka ni ka kitai rindu ke orang. Nya alai ajar ke betul iya nya ajar iya ke ngasuh kitai rindu ke Tuhan dulu udah nya kitai tau magi pengerindu nya tadi ngagai semua orang nyengkaum kitai sebilik enggau orang ke semak enggau kitai. Atur tu patut dititih ke semua orang ke aku enggau nuan patut rindu ke Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis pengering kitai. Nyadai jaku bukai gini ya, enti kitai meda pengerindu kitai Tuhan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis pengering. Nyau abis meh utai nya tadi neh. Nyau abis utai Dikira kitai tadi nadai jaku bukai ulih diguna agi. Pengerindu kitai diasuh kitai rindu ke Allah Taala enggau penuh enggau semengat enggau pengering ke bisi ba kitai. Nangi ke Allah Taala. Nama reti nangi ke Allah Taala iya ke ka dipelajar kitai tu? Iya nya ngambika kitai enggau anak uchu kitai nangi ke Tuhan ke Allah Taala kitai sepemanjai umur kitai. Lalu ngasika semua adat enggau pesan Iya ti dipadahka Aku ngagai kita ngambika kita panjai umur. Ulang Adat bagi enam ayat dua. Ari tadi kitai meda pesan Allah Taala minta kitai semua rinduka Iya enggau penuh ati kitai semengat enggau pengering ngagai Iya. Nama kebuah? Laban siti janji iya ke diberi Allah Taala tauka penangi kitai ngagai Allah Taala iya nya ku iya tadi Iya deka merekat kitai. Lalu siti berekat iya ke dipelajar kitai sehari tu enti kitai bisi penangi ke Allah Taala Nangi reti nya ngasi. Reti nya tadi kitai tadi bisi pengerindu enggau Tuhan enggau orang bukai lalu kitai deka diberi Iya enggau berekat umur iya ke panjai ngagai kitai. Tuhan minta kitai nangi ke Iya sebedau kitai rindu ke Iya. Nama reti nangi ke Tuhan udah dipadah aku tadi iya nya kitai ngasi ke semua pesan Iya. Dalam Ulang Adat bagi semilan ayat 19 ke enggau bup Mazmur bagi 119 ayat 120 ke nangi ke Tuhan laban kitai endang patut nerima ukum laban kitai udah bedosa. Nya alai lebuh kitai nerima Tuhan tu tadi, kitai patut rindu ke Iya enggau penuh. Lalu kedua ajar ke pelajar kitai pagi tu iya nya nangi ke Iya, reti nya nama kebuah kitai nangi ke Iya? Laban enti kitai enda nangi ke Iya, kitai nadai bulih pengelepas ke diberi Allah Taala. Laban ukum kitai mensia nadai ulih ngelarika diri kitai ari pemati. Tang enti kitai mati dalam pengarap kitai, Nya alai kitai deka diberi pengidup ke baru iya ke disemayaka Allah Taala ngagai semua bala kitai. Nya alai andalka Tuhan lalu bebasaka kuasa Iya. Nyadi tu reti iya nangika Tuhan iya nya kitai patut andalka Tuhan enggau bebasaka kuasa Iya. Laban kuasa Iya tau mai nuan pengelurus lalu Iya deka meri pemanah Tuhan ke bisi lalu nya diberi ngagai kitai. Lalu nya ke patut diguna kitai dalam pengidup kitai bisi ditulis ba Pemansut 14 ayat 31, Mazmur 47 ayat 2 enggau Mazmur 66 bagi ayat iya kelima. Dalam Episus 2 ayat 1 enggau 10, kitai uh, ngeraup jaku nya pun nerangka bekeni penangi kitai ba Tuhan nya ti tau ngasuh kitai rindu ke Tuhan. Iya nya taja pen kitai patut diukum ketegal dosa kitai, Tuhan ngampunka kitai lalu meri kitai pengidup. Nya alai nangika Tuhan tu tadi iya nya mai kitai ngelala, ngelala sapa Tuhan. Kitai nangi ke Iya laban kitai bebasa ke Iya. Munyi ke pelajar kita tadi neh, bebasa ke Iya, kitai nemu kitai tu orang bedosa, kitai ngakun kuasa ke bisi Allah Taala iya nya meri pengampun ngagai kitai. Lalu tu iya ke dibisi dalam ayat ke satu ngagai ayat ke lima. Udah nya kia Iya ngubah kitai ngena kuasa Iya, lalu ngasuh kitai ulih rinduka Iya sereta ulih dikena nyadika perengka kena ngereja pengawa Tuhan. Ayat enam ngagai 10. Lalu tu meh lebuh kitai nangika Tuhan, Iya deka ngasuh kitai meri pengerindu ngagai kitai lalu ngubah ngena ngubah kitai tadi ngena kuasa Iya. Nya alai ti lebuh kitai bisi nerima kuasa Tuhan lalu kitai muka runding ati kitai dia kitai pengerindu nya penuh ngagai kitai lalu nya tau nyadika berekat lalu pengawa nya tadi tau dibagi kitai enggau orang bukai lalu nya disebut sebagai pengawa Tuhan inya kitai tau nginjil enggau orang bukai dalam pengarap kitai dalam perangai Tuhan ke bisi ba kitai, kitai tau magi pengerindu nya ngagai orang bukai. Kitai rindu sereta nangika Tuhan ungkup semua utai ti udah dikereja Iya ungkup kitai ba Jesus Kristus ayat ketujuh. Dalam satu John bagi empat ayat 19, kitai rindu laban Allah Taala udah rinduka kitai. Nyadi tu pelajar kitai ke nombor tiga iya nya rinduka Tuhan laban Iya udah rinduka kitai dulu. Nya alai kitai nemu lebuh Adam enggau seduai Hawa labuh dalam penguji, Iya sigi udah bisi dalam plan dalam perambu Iya deka nyelamatka kitai mensia. Nya alai kitai meda ditu ayat tu tadi kitai rindu laban Allah Taala udah dulu rinduka kitai. Iya udah nemu perambu Iya sigi nyelamatka kitai. Kitai meda dalam kitab Ulang Adat Moses madahka pasal pemesai pengerindu Allah Taala ungkup bala aki ini sida, ke nya mega ungkup sida empu. Kitai meda bagi tujuh ayat tujuh ngagai lapan enggau bagi 23 ayat lima enggau 33 ayat tiga. Nya Tuhan udah nyelamat sida ari menua Ejip laban Iya rinduka sida iya, lalu Iya mega tetap rinduka sida iya. Nya alai Iya nyelamatka sida ari nyadi ulun lalu udah rinduka sida sebedau Iya ngasuh orang Israel rinduka Iya. Sebedau sida nyadi siti bansa ti besai. Peransang ngambika kitai rinduka Tuhan, iya nya laban Tuhan udah dulu rinduka kitai, udah nyerahka diri empu ngarika kitai, Episus bagi lima ayat dua. Sereta mega sebedau kitai ada ke dunya tu. Nya alai pengerindu Tuhan tu besai. Nya alai pengerindu Iya sigi besai ke dunya tu, nya alai Iya ngirum Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ngagai kitai semua, laban Iya sayauka kitai mensia. Iya rinduka kitai. Sebedau kitai ngelala Iya, pengerindu Iya sigi endang besai lalu pengerindu nya kunchi pengarap kitai, kitai ke arap ke Iya. Ba pelajar keempat iya nya enti kitai rinduka aku ke ngasika pesan aku, John 14 ayat 14. Nya alai pesan iya ke diberi Allah Taala endang chukup manah ngagai kitai semua. Ngasuh kitai ngingatka pesan Iya lalu pengerindu kitai tadi lalu dibai kitai ngasika pesan Allah Taala. Dalam Ulang Adat lima ayat 10, sida ti rinduka Aku deka ngasika semua pesan Aku, sama mega dalam Ulang Adat bagi tujuh ayat semilan, sida ti rinduka Iya deka ngasika pesan Iya. Ulang Adat 10 ayat 12, bisi mega rinduka Iya, nyembah Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan. Ukai semina ngasi, kitai mega nyembah enggau pengabis ati kitai ngagai Allah Taala. Nuan patut rinduka Tuhan Allah Taala lalu tetap ati ngereja semua pengawa nuan. Lebuh kitai rinduka Allah Taala, kitai bisi pengasi ba Iya. Enggau pengabis ati kitai, lalu kitai mega tetap dalam pengarap kitai, dalam pengawa pengerindu kitai dalam Kristian. Lalu iya ke Ulang Adat bagi 19 ayat 9 ke rinduka Tuhan Allah Taala lalu tetap ati idup nitihka jalai ti pandangka Tuhan. Kitai nadai limpang dalam pengidup kitai sebagai orang Kristian. Nya alai rinduka Tuhan nya nyengkaum mega kitai talukka Iya. Lebuh kitai rinduka Tuhan lalu nemu utai ti udah dikereja Tuhan ungkup kitai, kitai mandangka pengerindu kitai nengah ngasika semua pesan Iya laban nya ngelantangka ati Iya. John 14:15. Kati kitai bisi pengelantang pengerindu kitai dalam pengidup pengarap kitai? Pesan keterubah dalam bup Mark bagi 12 ayat 29 ayat 30 diraup Nyadi ke siti jaku kumbai kitai pesan keterubah, Jesus lalu nyaut pesan ti pemadu besai. Nya pendingka tu, ku iya, Shema, dingaka tu. O kita orang Israel, Tuhan Allah Taala kita endang siku aja. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, enggau pengabis pengering kita. Mark bagi 12 tauka Markus bagi 12 ayat 29 ngagai 30. Enti kitai ingatka semua pesan ke pelajar kitai dulu ke agi hari tu, iya nya enti kitai dalam pengerindu kitai penuh enggau Tuhan. Berkat ke disebut dalam ayat ke keterubah tadi dalam pelajar kitai ke dulu, iya nya iya deka meri berkat ke besai iya nya merekat dalam pengidup umur kitai sebagai orang Kristian. Jesus nyimpulka semua pesan 10 nya ngena Shema. Dinga meh, ku Nokia ditu neh, pengerindu nyadika kunchi taluk ba pesan Allah Taala. Pesan keempat Hari Sabat nya tadi ngasuh kita ngingat. Dinga kita lalu ingat kita ke intu meh Hari Sabat ngambika hari kudus kita berenti ari semua kereja nya ngambika kitai ulih nguduska sehari nya lalu Tuhan deka merekatka kitai dalam pendiau kitai mega. Nya alai semua sitak idup kitai dipenuh enggau pengerindu ati, runding, semengat enggau tubuh kitai. Dalam empat iti pekara tu enda tau enda bisi dikembuanka kitai. Ba pengujung dunya, penaluk kitai ke Tuhan deka diuji. Pemandang 12 bisi nyebut, 13, pandang 14 bisi nyebut, sida ti rinduka Tuhan deka tetap taluk taja pen sida deka dibunuh, sida tetap taluk. Nyadi penaluk iya ke disebut dalam Bup Kudus tu tadi nya alai iya ngasuh kitai tadi enggau penuh pengabis ati, pengabis semengat kitai enggau pengabis runding kitai enggau pengabis pengering kitai. Diserah kitai ngagai Allah Taala. Nama-nama utai ke nyadi dalam pengidup kitai, baik pangka biau balai, baik kitai tadi diserang munsuh, baik kitai nyadi ka dibunuh orang senang pengarap kitai, kitai endang udah besedia laban pengidup kitai endang udah diberi kitai ngagai Allah Taala dalam pengidup pendiau kitai. Ellen G. White bisi nyebut ba bup Kereja Rasul lambar 551, Dalam bup ke ditulis iya, ku iya munyi tu, Pengerindu Tuhan nya pemadu besai lalu enda ngementingka diri ari orang bukai. Tu meh pemeri ti pemadu badas diberi Apai kitai ti di serega. Pengerindu nuan ukai utai ti dipejar ari ati tang siti pekara ti ditetapka Tuhan. Ba ati ti udah digaga baru ulih pemeri Tuhan. Pengerindu Tuhan nyadika atur ti perintah dalam idup. Atur tu deka ngubah tabiat, meransang ati kitai, nagang pengingin kitai, lalu ngeninggika pengasih. Pengerindu tu deka diintu ba idup kitai, ngemaniska idup lalu meri empas ti ngemanahka idup orang ngelingi kitai. Ngambika Petara merekat kitai dalam pelajar sehari tu, iya ke chukup manah dalam ajar Allah Taala dalam pengerindu iya ke besai. Ngagai Tuhan, ngagai kitai, lalu ngagai orang bukai mega. Tuhan merekat kitai. Shalom Haleluya. Aram kitai besampi. Apai kami di surga, terima kasih enggau pelajar sehari tu. Ngambika pelajar tu chau nyadika tenggau kami dalam pengidup kami, antara kami enggau Tuhan, enggau kami empu, enggau orang bukai. Berekat kami enti bisi utai kesa dikereja kami ba pengerindu Tuhan nuan ngampun kami, ngambuh kami enggau kuasa Roh Kudus nuan. Lak kami mereti. Lak kami ulih diterima nuan nyadi nembiak nuan. Lak kami lantang nitih nuan dalam pengarap kami Tuhan. Terima kasih Apai dalam pelajar tu udah enggau kami, kami nyerah sampi tu dalam nama Tuhan Jesus, Juru Selamat semua kami. Amen. Selamat Hari Sabat sereta bertemu baru kitai dalam sesi kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya ka dikenataika Pastor Cheguri Gelu, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau perpuluhan iya ka diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Tuhan, Allah Taala kami iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan. Pagi tu kami berasai gaga ati kami lantang laban pengasih Nuan laban berekat ti udah diberi Nuan dalam pengidup kami. Kami mega Baka ke pagi tu nyerahka semua persembahan kami, perpuluhan kami enggau dana-dana ke bukai ngagai jari Nuan Tuhan. Awakka Nuan merekatka iya. Awakka semua ti tu Tuhan diguna dikena kami bejalai ngerembaika jaku Nuan ba serata dunya tu. Awakka iya mega nyadika saluran berekat dalam pengawa kami. Terima kasih Tuhan, berekat mega bala kami iya ke udah meri baka ke pagi tu Tuhan. Awakka pengelantang pengerindu nuan Tuhan seruran dalam pengidup sida iya. Kami besampi mega ngagai bala kami iya ke bedau muka ati mulaika persembahan perpuluhan tu Tuhan. Awakka Roh Kudus nuan bekereja dalam pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan. Kami serah sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Tuhan Penebus kami. Amen. Selamat Sabat ngagai bala kita menyadi alam Tuhan. Terima kasih laban kita milih. nitihka program kami ke sehari tu. Awakka kitai sama-sama dibai nitihka jaku Allah Taala lebih agi taluk ba pengidup kitai enggau Allah Taala. Empai kitai ninga jaku Allah Taala enggau silik agi, aram kitai besampi. Aku ngulu kita alam sampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega, terima kasih ngagai Nuan Allah Taala, laban Nuan ngibun nyaga ngemata ke kami sepanjai minggu tu. Awak ke Nuan Allah Taala merkat ke kami lebih agi jaku lalau jaku tangkan iya ke ka didinga kami ke sehari tu awak ke iya nya ngering ke pengarap kami lalu kami mereti agi lalu kami kering agi pengarap ba Nuan ba dunya tu. Terima kasih Allah Taala alam nama Jesus kami besampi. Amin. Menyadi alam Tuhan, terima kasih ngagai bala kita laban milih dak sekali agi duduk ba mua TV, duduk ba mua handphone lalu ninga berita manah iya ke dibai aku ke sehari tu. Batang pelajar kitai iya ke sehari tu iya nya bai pengerindu ngagai Tuhan. Nyadi bekeni pengerindu kitai tu tadi kitai mai iya ngagai Allah Taala. Laban kitai nemu ba pengidup kitai iya nya bisi dua iti. Kadang-kadang kitai charut laban iya nya laban ni utai ke diengkah kitai dulu. Kitai nitih pengasih Allah Taala tauka kitai nitih ukum Allah Taala. Reti iya, enti kitai meda kitai tu ba baruh kasih Allah Taala tauka ba baruh ukum Allah Taala. Tu utai ke main ba runding kitai lalu iya nya mai runding kitai ni utai ke iya ke beguna amat ungkup kitai ba dunya tu. Bala menyadi alam Tuhan, ni iya ke patut digaga kitai? Ni iya ke patut diengkah kitai dulu? Aa utai ke kedeka kitai ke tauka pengerindu iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai? Bala menyadi alam Tuhan, kadang-kadang tu mai kitai penyarut mimit. Laban nama kebuah? Laban kitai tu. Selalu kitai ngira iya nya kitai tu ba baruh ukum Allah Taala ba dunya tu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan enti kitai mai, enti kitai meda bala nembiak Allah Taala ba menua Makedonia suba, bala sida nya nitih Allah Taala enggau pengering enggau pengeliat ati bala sida iya empu. Nya alai ba buku 2 Korin bagi 8 ayat 1 datai ba ayat 4 lalu udah nya ayat 9. Lima iti ayat tu tadi iya nya bala sida tu tadi enggau murah ati iya nya meri pemeri ngagai Allah Taala. Nadai bala sida tu kakang, nadai bala sida tu tadi bisi penanggul ba alam pengidup bala sida nya maya bala sida nya ka meri ngagai Allah Taala. Ari segi timpuh, ari segi wang ringgit, ari segi tenaga, semua utai nya tu tadi enggau lempung bala sida nya tu meri ngagai Allah Taala. Bala menyadi alam Tuhan, bekeni di enggau aku deh? Bekeni kitai tu deh? Ka kitai nulung orang? Tauka bisi ba alam ati kitai tu tadi kitai nulung orang ketegal bisi kebuah kitai ka ngambi utai ari orang? Nya alai bala menyadi alam Tuhan, Enti kitai meda iya nya pengerindu kitai enggau Allah Taala patut diengkah kitai dulu baka bala sida nembiak Allah Taala ba menua Makedonia suba. Ukai laban bala sida nya nangika ukum, ukai laban bala sida nya takutka ukum enda. Tang bala sida nya bisi ngembuan pengerindu ba Allah Taala ba alam pengidup sida. Bala menyadi alam Tuhan, Enti kitai nerima Allah Taala ukai ketegal kitai tu dipejal, ukai ketegal kitai tu diasuh orang kitai tu tadi ngereja pengerindu kasih kitai tu tadi ngagai Allah Taala. Enda. Tang kitai ngembuan pengerindu tu tadi iya nya ba ati kitai, ba pengidup kitai, ba kaul kitai enggau Allah Taala. Ukai kitai ketegal kitai kasih ke Allah Taala, ketegal kitai rindu ke Allah Taala, kitai nganti nama? Utai ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Nya utai ke kadang-kadang salah. Ba alam pengidup kitai, kitai ngereja pengawa tu tadi ketegal kitai bisi pengerindu ba Allah Taala ba alam pengidup kitai bala menyadi alam Tuhan. Bekeni ba ajar kitai orang Kristian, lebih agi kitai Adventist. Ha? Kadang-kadang kitai iya nya lalu nyampur nama tu tadi. Ajar orang bukai enggau ajar kitai. Aku enda ga nyalah ajar orang bukai laban iya nya ajar bala sida iya empu ba pengarap orang bukai. Kitai anang nyalah ke pengarap orang bukai. Tang enti kitai meda ba alam Bup Kudus, iya nya mai kitai nama? Mai kitai rindu, mai kitai kasih ke Allah Taala enggau pengabis ati kitai. Laban tu utai ke diasuh Allah Taala kitai ngereja nya. Laban tu iya ke mandang kitai amat-amat kasih enggau bisi pengerindu ba Allah Taala ba alam pengidup kitai. Ukai kitai ngereja tu tadi ketegal kitai ka selamat. Enda. Tang pe keselamatan tu tadi iya nya bepanggai ba ba Allah Taala ba alam pengidup. Nya alai bala menyadi alam Tuhan enti kitai meda ba buku 2 Korin, 2 Korin bagi 9 ayat 7. Aku macha iya ungkup kitai munyi tu. Genap iku kita patut meri nitihka pemutus runding kita, ukai enggau ati ti lembau tang ari pejal, laban Allah Taala rinduka orang ke meri enggau ati ti gaga. Nya alai bala menyadi, Kitai meri ngagai Allah Taala ukai kitai dipejal. Kitai meri ngagai Allah Taala ukai ketegal kitai tu tadi dipaksa orang bukai enda. Tang kitai meri ngagai Allah Taala laban kitai nama? Bisi ati kitai begaga, kitai begaga alam ati kitai, kitai meri. Ukai kitai dipejal orang bukai, ukai kitai dipejal gerija kitai meri enda. Tang ba alam pengidup kitai, kitai meri enggau ati ti gaga, enggau penuh pengerindu, enggau penuh kasih ngagai Allah Taala ba alam pengidup kitai. Bala menyadi alam Tuhan, Utai tu amat iya nyamai kitai nyebut. Amat aku nyamai nyebut tang enti iya ba alam pengidup kitai empu, ulih kena ke utai tu dikereja. Kadang-kadang kitai ngasuh orang ngereja tu ngereja nya, nyamai kitai nyebut bala menyadi alam Tuhan, nyamai kitai ngereja nya, nyamai kitai ngasuh orang ngereja nya. Tang enti iya datai ba pengidup kitai empu. Baka ni pengawa nuan enggau aku? Amat kitai tu sigi mandangka chuntuh ti manah ngagai orang bukai? Tauka kitai semina nyebut aja ba mulut, tang ba pengawa kitai utai tu enda? Nya alai ditu kitai peratika iya ke amat. Laban semua utai ba dunya tu iya nya ari Allah Taala magang. Laban iya nya, ba alam pengidup kitai tu tadi, kitai orang ke bedosa sigi angkun ke reta tengkira, angkun ke diri empu, lebih agi ba jaku ribai iya nya ego kitai tu tadi kelalu tinggi. Kitai ka ngemesaika diri empu, kitai ka ngengkahka diri empu, kitai ka nyumbungka diri empu ba alam pengidup kitai. Tang, ba Allah Taala ukai baka nya. Allah Taala ngasuh kitai meri utai ngagai orang bukai, meri wang ringgit kitai, perpuluhan persembahan kitai ngagai Allah Taala enggau ati ti rindu enggau ati ti gaga amai. Bala menyadi alam Tuhan, amat pen iya nya betul jaku kitai nya tu tadi. Oh pastor laban tu tadi iya nya peluh aku, aku ngereja utai tu ba kebun, ba sawit, kerja enggau kompeni, kerja enggau uhh kerajaan. Nya sigi amat menyadi, aku nadai mantah ke nya. Lebih agi kitai nyebut laban tu tadi utai ke digaga aku ladang sawit aku empu, kebun lada aku empu, kebun koko aku empu tauka utai bukai. Amat bala menyadi. Enda aku mantahka nya. Tang, enti Allah Taala nadai meri ujan, nadai meri mata panas, nadai meri pengerai ngagai kitai, ulih kitai ngerejaka utai tu? Dia kitai peratika iya nya. Nya alai pengawa kitai rinduka Allah Taala segi enda tau enda bisi. Nya alai iya madah ba alam buku Pemansut bagi 19 ayat 5 iya nya laban Allah Taala ke ngempu semua dunya tu. Dinga dia. Ba alam buku Pemansut bagi 19 ayat 5 laban iya madah dunya tu siapa ngempu iya nya? Dik enggau aku ke Allah Taala. Allah Taala ngempu iya nya menyadi. Ukai dik enggau aku. Lebih agi ba buku Hagai bagi 2 neh. Ba buku Hagai bagi dua ayat semilan, iya munyi tu, aku deka macha iya ungkup kitai. Ba buku Hagai bagi dua ayat semilan iya madah munyi tu, Rumah semeyang ti baru nya deka manah agi ari gaya rumah semeyang ti dulu menya. Lalu dia meh endur alai aku deka meri pengaya enggau pemaik ngagai bala nembiak Aku. Tuhan ti Pemadu Bekuasa udah bejaku. Reti iya nya bala menyadi alam Tuhan ditu, ba alam pengidup kitai, bekeni nuan enggau aku nyebut. Laban ba dunya tu tadi, siapa ngempu dunya tu tadi? Iya nya Allah Taala. Siapa ngempu wang ringgit, siapa ngempu emas dan pirak tu tadi? Iya nya semua nya Allah Taala ngempu nya. Nya ukai kitai bala menyadi. Kitai tu semina orang ke nyaga, orang ke ngibun aja. Reta tengkira Allah Taala ba dunya tu. Iya ke diempu kitai iya nya pen semina dipinjau Allah Taala ngagai kitai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, kitai enda tau enda sama kakang ati, sama berunding ba alam pengidup kitai. Dini kitai ngengkah Allah Taala ba alam pengidup kitai, kakang ati ke enda? Ngengkah Allah Taala dulu ke enda? Tauka kitai arapka Allah Taala kena ba alam pengidup kitai. Laban Allah Taala semina ngasuh kitai orang ti nyaga reta tengkira ba dunya tu. Bala menyadi alam Tuhan, bisi siku orang iya ke nama Louis Castle. Ditu iya madah ngagai bala bala iya empu, iya madah munyi tu. Allah Taala meri kereja ungkup aku. Dia Iya nulung aku, Iya nulung aku alam semua hal. Tu siapa? Louis Castle. Iya madah utai ke dibulih aku nya tu tadi ukai ke engku ngempu iya nya. Ukai ke aku ke ngereja iya nya. Tang ketegal Allah Taala nulung aku alam semua hal. Reti iya bala menyadi alam Tuhan, Louis Castle tu tadi udah nemu laban semua utai ba dunya tu nama? Bepanggai ba Allah Taala. Bepanggai ba Allah Taala ukai bepanggai ba kitai empu. Amat pen kitai tu landik, amat pen kitai tu pintar bala menyadi alam Tuhan, tang pengelandik, pemintar, Pengering penemu tu tadi iya nya datai ari Allah Taala. Nya alai maya penusah maya penguji datai Allah Taala patut dipereningka kitai. Laban dia Allah Taala bisi ngembuan pengidup ti manah deka meri penemu enggau pengelantang ngagai kitai ba dunya tu. Enti kitai berunding, bisi untung kitai ko jaku laut nama iya ke dekut. Bam tauka rangka tauka amu ko kitai. Bisi untung iya. Laban enti kitai meda iya bisi penguntung dia, enda nemu meh kitai. Enda nemu meh aku baka ni. Tang enti kitai meda ba alam Bup Kudus, ba penemu ba pengidup kitai ba dunya tu tadi, semua reta tengkira tu tadi Allah Allah Taala ngempu iya nya. Allah Taala meri ngagai kitai laban Iya meda kitai tu bisi pengarap, laban Iya bisi meda kitai tu tadi bisi taluk ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nya alai Allah Taala tu tadi awakka kitai tu bulih berkat, bulih pengidup ti meruan, dia Iya ngasuh kitai enggau ngereja pengawa Iya ba dunya tu. Baka ni nuan enggau aku ulih ngereja pengawa Allah Taala? Iya nya ari sukung kitai, ari wang ringgit iya ke diberi kitai nengahka jalai perpuluhan, nengahka jalai persembahan tu tadi mai kitai bulih nama? Bulih enggau ngereja pengawa Allah Taala. Ari kitai meri seringgit dua tu tadi nulung orang bukai iya ke nguna penulung kitai, nguna tulung kitai. Kitai meda dunya ke kemaya hari diatu bisi bala menyadi kitai iya ke bukai iya ke nguna ke pemakai. Dia kitai ulih meri nyukung nulung bala sida nya ba alam pengidup. Dia patut ke dikereja kitai laban ditu iya madah ngagai kitai mai kitai meri chuntuh teladan ngagai kitai iya nya Rasul Paul. Rasul Paul ngajar ke kitai mai kitai tu tadi nyadi. Rakan kunsi Allah Taala ba dunya tu. Rakan kunsi baka ni ke nya bala menyadi alam Tuhan laban enti kitai meda Rasul Paul orang ke amai ngereja pengawa Allah Taala. Ba alam pengidup iya, iya nadai ngengkahka reta tengkira tang iya bejalaika berita Injil. Nadai ku ngasuh kitai semua bala menyadi alam Tuhan baka nya kitai enda tau enda ngidupka diri empu, uhh kitai enda tau enda bisi ke utai ke kena kitai ngereja tang ditu iya madah ngagai kitai. Awakka kitai bulih penemu ti manah ari Rasul Paul tu tadi, iya nya mai kitai ngengkahka Allah Taala dulu ba alam pengidup kitai. Ngengkahka reta tengkira kitai, ngengkahka kaul kitai ke manah ba alam pengidup kitai enggau Allah Taala. Laban juluk ati nuan enggau aku, kitai tu semua iya nya kitai deka idup meruan dudi hari ila dini? Ba menua serega bala menyadi alam Tuhan nya alai kitai tu patut berundingka nya. Ari tu tadi iya nya mai kitai ulih nama? Sama-sama enggau ngereja pengawa Allah Taala ba dunya tu. Ukai semina sehari dua, ukai semina pegila lusa enda, tang kitai enda tau enda Ngerejaka pengawa Allah Taala dini endur kitai bisi ba dunya tu, dini endur kitai kereja, dini endur kitai diau, dia meh kitai nyadi berita manah ngagai orang bukai. Ba alam buku satu Korin bagi 16 ayat dua, tauka enggau buku dua Korin bagi semilan ayat lima, Ayat tu kurang lebih sama. Kurang lebih munyi tu ayat tu neh menyadi alam Tuhan. Aku macha iya ungkup ungkup kitai. Iya nya madah munyi tu. Ba alam satu Korin bagi 16 ayat dua iya madah munyi tu. Genap hari ti keterubah tiap minggu genap iku kita patut ngelalau lalu naruh duit nitihka pemayuh ti ulih kita. Ngambika kita enda ibuh begumpulka duit lebuh aku datai. Tu jaku Rasul Paul awakka kitai udah nyedia ke utai ke diberi kitai ngagai Allah Taala lebih agi berekat iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai ari wang ringgit nya. Kemaya kitai nyedia iya nya? Ba hari Sabat empu? Ba hari hari Jumaat empu enda. Ditu Rasul Paul madah ngagai kitai berengkah minggu iya keterubah. Berengkah hari iya keterubah, iya nya hari Minggu kitai udah nemu berapa utai ke ka diberi, berapa ringgit iya ke ka diberi kitai ngagai Allah Taala. Dia kitai peratika nya, tu Rasul Paul kelia iya nyebut tu. Ukai diatu. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, kitai ngengkahka Allah Taala ba alam pengidup kitai, ukai iya nya semina diatu, semina tekala tu aja enda. Tang kitai udah berunding panjai. Kitai udah meri enggau pengaga ati enggau pengerindu kitai ngereja pengawa tu tadi. Bala menyadi alam Tuhan, Anang kitai nyadi chuntuh iya ke enda manah. Chuntuh iya ke enda manah iya ke ba alam Bup Kudus meri ngagai kitai iya nya melaki bini iya ke benama Ananias enggau Safaira. Nya siti jalai bekeni Allah Taala ngukum ke orang iya ke enda nama? Enda jujur ba alam pengidup iya, enda taluk ba alam pengidup iya, enda nangi ke Allah Taala ba alam pengidup iya. Tang aku pechaya Bala kitai iya ke ninga jaku tu iya ke duduk ba mua TV, duduk ba mua handphone, iya ke meda. Aku pechaya bawa bala kita tu tadi taluk nangi ke Allah Taala ba alam pengidup kitai. Nadai kitai rugi bala menyadi. Nadai kitai ngesal maya kitai meri ngagai Allah Taala. Laban kitai udah meda Berekat pengelindung Allah Taala pengerai iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, awakka kitai selalu berunding ba alam pengidup kitai. Bisi siku apai tuai iya ke benama Wilburn Chapman. Wilburn Chapman tu tadi iya nya siku pastor. Iya ngereja pengawa tu tadi datai iya ngereja pengawa tu tadi datai ngasaika diri empu enda ulih ngereja pengawa Allah Taala agi. Laban nama kebuah? Laban iya ngasai beban kelalu mayuh. Baka ni beban tu tadi? Beban tu tadi. Iya nya penusah iya ke ninggang iya tu tadi datai iya datai kurang pemakai ba alam pengidup iya. Lalu nadai mukai-mukai bisi kaban ngelaba ngelawa iya tu tadi. Ngelawa Chapman tu tadi. Maya kaban iya tu tadi ngelawa iya, lalu seduai tu tadi berunding, lalu seduai tu tadi berandau, randau ruai, nanya rita meh kaban iya tu tadi. Lalu Wilburn Chapman tu tadi oh madah aku meda gaya ga sebulan dua tu engka aku ka badu ko iya laban aku ka amai-amai ngereja pengawa Allah Taala tang Penusah ninggang aku enggau kami sebilik kelalu mayuh, ku iya. Datai ke nadai chukup pemakai, nadai ke nadai chukup meh kena ruang bilik aku empu. Ninga baka nya kaban iya tu tadi, kasih meh kaban tu meda iya. Nyadi maya kaban iya tu tadi ka pulai lalu seduai tu tadi Nama tu tadi bejabat tangan deh. Shake hand ko jaku ribai. Maya seduai tu shake hand tu tadi, dia Wilburn Chapman tu tadi ngasai ba tangan iya nya bisi utai. Nyadi kaban iya tu tadi pen udah iya bejabat tangan lalu pansut iya tu tadi lalu start kerita lalu nyau pulai ngelebu diri. Wilburn Chapman tu tadi maya kaban iya tu tadi udah ngelebu diri, iya meda ba tangan iya tu tadi bisi chek kusung. Chek tu tadi iya nya chek iya ke nadai jumlah, nadai berapa puluh ringgit, ratus ringgit, ribu ringgit ba chek tu tadi ditulis nadai. Ku suung chek tu tadi. Lalu hari siti lalu Wilburn Chapman tu tadi lalu nanya kaban iya, Nama dimeri ngagai aku chek ke kusung tu? Ko iya. Lalu kaban iya tu tadi madah munyi tu, Aku nadai nemu berapa utai ke diguna di. Aku nadai nemu nama utai ke diguna di, berapa duit Ka diguna di aku enda nemu. Nya alai aku meri chek kusung awak ke nuan nulis dia berapa penyampau ka deka nuan. Dia ko kaban iya nya tu tadi. Maya nya meh Wilburn Chapman tu tadi ngasai ke berkat Allah Taala. Ba pengidup Wilburn Chapman tu tadi datai iya mati iya nadai ngena chek nya tadi. Amat cek nya cek kusung ukai cek tendang tu tadi bala menyadi. Cek kusung reti nya berapa ka deka Wilburn Chapman tulis aja dia. Laban kaban iya tu tadi orang ke kaya raya ba alam pengidup. Mayuh reta tengkira duit ringgit iya nya enda enda ibuh dikira nya. Nya alai tang kitai meda Wilburn Chapman nadai nguna cek nya tadi laban nama? Laban iya ngasai ari jaku lalau, jaku tangkan, jaku uhh meri peransang ngagai iya tu tadi chukup kena iya uhh kena iya tu tadi ngereja pengawa Allah Taala mupuk. Mupuk ke pengawa Allah Taala. Motivasi ku jaku laut ngambika iya tu tadi bulih berkat ari Allah Taala. Bah, bala menyadi alam Tuhan, baka ni nuan enggau aku? Baka ni kitai ngasai berkat iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai? Chukup ke enda ke berkat? Merinsa ke enda ke kitai? Kurang berkat ke enda ke kitai? Dipelabaka aku enda. Kitai chukup berkat, berkat kitai belimpah. Tang kitai kadang-kadang nadai ngasaika berkat laban kitai empai meri berkat, kunsika berkat nya ngagai orang bukai, empai kitai mulai kitai bedau mulaika berkat nya pulai baru ngagai Allah Taala. Nya alai bala menyadi alam Tuhan, kesimpulan batang randau kitai ke sehari tu, ku jaku laut iya nya munyi tu. Bawa kasih Tuhan. Iya nya bai pengerindu Allah Taala. Iya keterubah. Baka ni pengerindu Allah Taala ba ati nuan enggau aku? Dini kitai ngengkah pengerindu nya tadi? Nombor dua, arap kena ke kitai enggau Allah Taala alam kereja berkat tu tadi. Iya ketiga, enti kitai empai meda berkat Allah Taala, uji meh Allah Taala ba alam pengidup kitai. Awakka kitai nemu baka ni berkat iya ke diberi Allah Taala nya. Chukup kena kitai ngidupka diri kitai empu ba dunya tu. Iya ke penudi endar. Aku pechaya enggau pengabis ati aku, berekat iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai datai ke enda ulih diambika kitai. Baka Wilburn Chapman tu tadi. Chek kusung iya ke diberi kaban iya nya nadai ke nadai diguna iya, nadai dikena ke iya nya laban ari peransang iya nya chukup. Bekenya meh kitai berekat iya ke diberi Allah Taala ngagai kitai chukup mayuh. Ari tu tadi bala menyadi alam Tuhan awak ke kitai sama-sama bulih berekat, bulih pengidup ti meruan ari Allah Taala ba alam pengidup kitai. Petara merekat kitai semua. Ti kitai bejalai nitih jaku Allah, Iya endang rindu ngiring selalu. Ti ngagap naka Iya, nya pemadu manah enti arap lalu senurut. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut Nadai agi ke berat Nadai agi irau Pengelelak diberi upah magang. Pengerindu kitai nadai agi ngachau Diberkat Iya ti arap senurut Arap senurut nadai jalai bukai Ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut Nadai ayu datai Mua ari benadai Kuasa Tuhan udah muai semua. Badu aku tusah ati selalu nyamai Enti arap lalu nurut iya Arap senurut nadai jalai bukai Ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut Kitai enda ngasai Pengasih Iya besai Ti kitai enda nyerah ngagai Iya. Laban pengasih Iya enggau pengandal besai Diberika sida ti nurut Iya. Arap senurut nadai jalai bukai Ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ba menua serega terima kasih ke nuan Allah Taala laban nuan ngibun nyaga ngemata merekat ke kami. Lebih agi jaku lalau jaku tangkan iya ke udah didinga kami bekat iya nya chukup mayuh. Iya nya ari Nuan, Allah Taala. Nya alai awakka kami senurun. Awakka kami arap, awakka kami bisi pengarap enggau Nuan ba dunya tu. Laban berekat iya nya sedia iya ke diberi Nuan ngagai kami, tang awakka kami Allah Taala bekejang ari sehari tu kami ngengkahka Nuan dulu ba alam pengidup kami. Terima kasih Allah Taala ketegal Nuan ngampun enggau penyalah dosa kami lalu Nuan ninga enggau mending sampi kami ke sehari tu. Laban kami nyerah sampi tu alam nama Jesus Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitika sembahyang online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat ka kitai semua.